Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекторӗсем парӑмҫӑсене тытас тӗллевпе час-час рейда тухаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх штраф тӳлеменскерсен пакунлисемпе тӗл пулсан ирӗксӗрех енчӗке ҫӳхетме тивет. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсене курсан хӑшӗ-пӗри хӑраса кайма та пултарӗ. Уйрӑмах камӑн парӑм пур. Шӑпах вӗсене вӑхӑтлӑ штраф, налук тӳлеменшӗн саккун тӗлӗшӗнчен явап тыттарас тӗллевпе рейда тухнӑ та йӗрке хуралҫисем. 6 февралӗнчен пуҫласа 10 февральччен кӑҫалхи ҫул хулара тата Чӑваш Республикинче пирӗн рейд должник пулса иртет. Ҫак вӑхӑтра пирӗн ҫул-йӗр хӑрушлӑх инспекторӗсем суд приставӗсемпе пӗрле ҫул ҫинче водительсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем парӑм пуррине е ҫуккине. Парӑм пуррине тӗрӗсленӗ вӑхӑтра ҫак парӑм пуррине пулсассӑн водительсене ҫак парӑма вӑхӑтра татмасассӑн машинӑсене штрафстоянка тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫул ҫине тухиччен машинӑпа хӑйсен штраф пуррине тата парӑмсем пулнине хӑйсен сайчӗсем ҫинче госуслуги урлӑ тӗрӗслеме ыйтатпӑр. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ пакунлисем. Камера пулӑшӑвӗ ӗҫе хӑвӑртлатать. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем парӑмҫӑна тытсан малалла ӑна суд приставӗсене параҫҫӗ. Хальхи рейд вӑхӑтӗнче 5 ашкӑнчӑк водитель ҫакланнӑ.